Thuphon bung 11, chang 1 na pat chang 19 chan. Athupi: Hettohsah mi ni. Chang 1. Hichun tenggol lheh lheh pengmol khat keima eipeuvin, chule kaja a hitin aseije: Kipat inlang nangman Pathen houin le amaicham chule asunga um ahouho chengse khu gaten. Chang 2. Houin polam a leitol chu khendoh in, teh hih in, ajeh chu chidang namdangte kipedoh ahitai. Chule amahon lha 12 geija khopi theng chu achotpha dingu ahi. Chang 3. Chule keiman kathuhettohsah ni thuneina kapeh ding. Chule amani chun khaopon akisil lhona, ni 1200 toh ni 60 sunga thu aseidoh lhon ding ahi. Chang 4. Amani chu vannoi leiset Pakai anga dinga olive thingphung ni chule meivah khom ni chu ahi lhone. Chang 5. Hiteni chu mi khat touvin bolgim dinga agot jousea, akamsung lhona kona meipotna amelma chengseu chu akahvam jeng ji ahi. Chule hitia chu koi hile, amani chu bolset go a chu kithat jeng ding ahi. Chang 6. Amani chu athuseidoh lai lhona chu go ajuh louna dinga van khahchah thei ahi lhone. Chule amanin suhgamna tintanga leiset asuhgam lhona, tui thisan asosah nomchan lhona, asosah lhon dinga tui chunga thuneina anei lhon ahi. Chang 7. Amani chun athuhettohsah achai lhon tengle lei-onga kona hung pot sahem chun amani chu akisatpi a, amani chu ajo a atha ding ahi. Chang 8. Chuteng Sodom le Egypt, hiche lhagao lam min umna khopi, apakaiyu thingpel a akhetbehnau khopi sunglam lena chu along lhon kijam ding ahi. Chang 9. Mite hon chitin namtin le phungtina min, paotin paotanga min, chule namtin vaipin ni thum le akeh geija along lhon chu avet avet jeng dingu ahi. Chule along lhon chu vui ding thu apeh lou dingu ahi. Chang 10. Chule vannoi leiset mite amani chungchanga chu kipah thanom ding ahiuve. Khat le khat kipaman kithotto ding ahiuve. Ajeh chu hiche themgao teni chun leiset chungcheng ho agimbol lhon ahi. Chang 11. Chuin ni thum le akeh jou chun, asung lhona Pathen a kona hinna lhagao alut jeh chun, amani akengin ading gel lhon tan ahi. Chuphat chun aveve ho chu akicha ta lheh jeng tauvin. Chang 12. Chuin, hilama hung kaltou lhonin, tia van ogin nasatah aja lhonin ahi. Chutah chun amani chu mei kangtalaijin vana akaltou lhon tan ahi. Chule amelmateu chun amu jingu ahi lhone. Chang 13. Hiche pettah chun ling nasatah ahung kihot tan ahi. Hichun khopi chu hop 10-a hop khat achim tan ahi. Hiche ling kiho chun mi sagi athin, chule athimo chengse chu atijat lut chengun van Pathen chu avahchoi tauvin ahi. Chang 14. Dana nina chu kichaija ahitai. Dana thumna chu hung lhungvah jet ding ahi. Athupi: Sumkon sagi lhinna. Chang 15. Chuin vantil sagina chun amut tan ahi. Chule vana o nasatah atama tamin ahin jomin, vannoi gamvaipo hi i Pakaiyu le a Christa a ahitai. Chule aman atonsot geija vai apoh ding ahi, atiuve. Chang 16. Chuin upa 24 ho Pathen anga alaltouna cheh a touho chu akhupbon alhuvin Pathen chibai aboh un. Chang 17. Vo Pakai Pathen hatchungnung, auma aumsa, nangma kathangvah ui. Ajeh chu nangman nathuneina chungnung chu nakila a, vai napoh ahitai. Chang 18. Namtin vaipi lunghang ahiuvin, chuin nangma lunghan le athiho thutan phat, chule nasoh themgao ho le mitheng ho, nangma min ging ho alen aneo toh phat man peh phat, chule leiset sumang ho phat chu hung lhunga ahitai, atiuve. Chang 19. Chuin vana um Pathen houin mun theng chu akihongin, chule ahouin mun theng sunga chun kitepna thu thingkong chu akimun ahi. Chule kol aphen, o agingin, van agingin, ling akihot tan ahi. Chule gellin nasatah alhan ahi. Thuphon bung 11, chang 1 na pat chang 19 chan.